Удмурт ӵукнаен дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Александр Бикузин. Нош кутскомы таӵе ивортон бордысен. Шаерысь куать ёросъёсысь шуръёсын йӧз пуштытъян ужъёс ортчытэмын луозы: Псо, Балезино, Вотка, Дэбес, Кез, Сюмси, Сьӧлты но Глазов ёросъёс. Пуштытъян ужъёслы дасямын 500 килограмм взрывчатка, ку верамын ӧвӧл на. Куазез эскерисьёс верало, лымы рос-прос шунаны кутскоз оштолэзьлэн кутсконаз. Ву улэ шедьыны быгатозы 1000-лэсь ятыр коркаос. Нош туннэ нуналлы элькунамы вань переправаос ужало на, котькудӥз пӧртэм машинаослы чакламын. Со йӧлэн зӧкталаеныз герӟаськемын. Кылсярысь, Тарасово — Камбарка йӧ выл выж вылтӥ бадӟымез 20 тонна секталаё машинаос гинэ ортчыны быгато. Йӧлэсь зӧкталазэ котькуд нунал ӧнерчиос чакласа возё. Эскерон понна йӧ пась лэсьто, чакламзэс журналэ гожто. Матысь дыре ини куазь шуныт кариськоз, соин ик йӧлэсь зӧкталазэ эскерыны ӧнерчиос ӵемгес поталозы, нуналаз кык-куинь пол. Кӧня тани ужало йӧ выжъёс Кам шур вылын, элькунамы кышкыт учыръёс луэмын ӧвӧл на, машинаос йӧ вылэ кошкон учыръёс ӧй на вал тӥни та сюресъёс вылын. Котькуд нунал 200 пала автомашинаос ортчо та йӧ выжъёс вылтӥ. Йӧ выжъёсты кылем арын ворсазы 4-тӥ апреле, но туэ уг тодӥськы на, кызьы луоз куазь, куазь шунытгес луиз ке, вазьгес ворсалозы. Егит семьяос тросэн корка пырон шудо. Элькунамы «Устойчивое развитие сельских территорий» кун программа ужаны кутскиз. Со улсын егит семьяослы улон интызэс умоятыны коньдон висъяське. Азьланьтоз Надежда Николаева. Та комнатамы туэ гинэ ай лэсьтыны кутским ай, тань быдэстымтэ на, люстраез гинэ понӥм на ай. Тань одӥгез комнатамы почти дась ини. Татын пиналъёс калало. Павел Широбоков выль корказэ возьматэ. Юртлэн шораз ик бадӟым зал, сайкыт кышнопал, нылпиослы быдэн комнатаос. Широбоковъёслэн семьязы та корка Выль ар азьын потӥз. Ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл на. Воргорон уг но дырты, ваньзэ ачиз лэсьтыны тырше. Ас кужыменызы таӵе бадӟым корка Широбоковъёс пуктыны ӧз быгатысалзы. Юрттӥз гуртэз азинтонъя мерлыко федерал программа. Кыкназы ик кузпалъёс гурт удысын ужало. Ми возьмам пуктӥськем кутскем бере одӥг ар. Ку заявление сётӥм, одӥг ар витим. Тань туж ӵаль милемлы сётӥзы, выр комин лэсьтӥськом, быдэстӥськом. Ну, туэ быдэстоло ини, кожасько озьы, малпаськом на. Новоселье но карыны туэ ик малпаськом. Нош таиз ини Елена Вахрушева. Али соос выль корка пукто. Семьяенызы анаез дорын уло. Туэ соослы но юртсэс йылаз-пумаз вуттыны коньдонэн юрттэт сётэмын луоз. Субсидилы курон соос 2011-тӥ арын гожтӥзы. Туэ черодзы вуиз. Шумпотэмзэ Елена уг ваты, тодэ ини, кыӵе луоз коркаез. Милям, ну, луэ кык этажъем коркамы. Нырысетӥ этажын малпаськом кухня и зал луоз шуыса, кыкетӥ этажаз, ну, пиналъёсмы ныл но пи, соин ик кык комната соослы, одӥгез милемлы. Улон интызэс умоятыны коньдон егит семьяослы «Социальное развитие села» программа улсын висъяськиз. Со ортчем арозь чакламын вал. Сизьым ар куспын Якшур-Бӧдья ёросын юрттэт 43 егит семьяос но 54 гуртоос басьтӥзы. Туэ та программа интые вылез кутэмын. «Устойчивое развитие сельских территорий» программа улсын но егит ӧнерчиос коньдон басьтыны быгатозы. Та программаын вань лябыт палъёсыз но, вань умой палъёсыз но. Малы ке шуоно, верам потэ, 30 процент пинал семьяос возьматыны кулэ асьсэлэсь коньдонзэс та программаын. Та вань программаын лябыт палыз. Умоез со, что бадӟым люкетэз сётӥське государствоен. Туэ Якшур-Бӧдья ёросын гурт удысысь ӧнерчиослы 7,5 миллион манет субсидия чакламын. Коньдонэн юрттэт 13 адями басьтоз, соос пӧлысь укмысэз егит семьяос. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь трос нылпиё семьяослы Люлли гуртын южтолэзьысен музъем кысэгъёс висъяны кутскозы. Участокъёс 300 семьяослы чакламын. Трос нылпиё семьяос азьланяз озьы ик карлэн уйпалаз интыос басьтыны быгатозы. Трос нылпиё семьяослы музъем кысэгъёсты дунтэк висъян уж радъяське Россия кивалтэт пуктэмъя. Ижкарысь семьяослы нырысетӥ участокъёс Медведевоын сётъяны кутскизы. Но музъем кысэгъёсты дасянын трос могӟетъёсын пумиськоно луиз. Нюко-гопо интыосын, кылсярысь, коммуникаци кысконэн шугъяськонъёс кылдылӥзы. Азьланяз озьы медаз луы шуыса, коркаослы проектъёс кылдытонъя ужез радъяны чакламын. Дась проектъёс сайтэ интыяськозы. Туннэ православной христианъёс понна кӧс утён вакыт кутске. Сое Быдӟым шуыса нимало. Ар ӵоже ортчылӥсь ньыль визян дыръёс пӧлысь таизлэн тужгес чурытэсь куронъёсыз. Кузьдалаезъя но тужгес бадӟымез. Сизьым арня кыстӥське но Быдӟым нуналэ, Пасхае, йылпумъяське. Туэ та праздник 20-тӥ оштолэзе луоз. Со трос налъёс кыстӥськоз, Инмар асьмелэсь эскеронмес тодоз, чакла. Асьмелэн вань оскон, оскон вань ке, визь утём, визь утён со сиён-юон бордын но ӧвӧл, визь со астэ дун-чылкыт возён бордысь но потэ. Азьвыл кинэн ке но ченгешком, азьло кыӵе ке но концерт пуктылыса ӧтиськом, али соосыз лэсьтыны уг яра. Али трос вӧсяськыны кулэ. Тани ӵапак али Библиямы потӥз, Библия потӥз, хоть выль сӥзён люкетсэ, быдэссэ одно ик лыдӟыса потыны кулэ. Черкез улӟытоно, нош кызьы? Та юан йырысьтызы уг кошкы Агрыз ёросысь Сарсак-Омга гуртын улӥсьёслэн. Татысь черк пытсамын вал кылем даурлэн 30-тӥ аръёсаз. Ваньбурез тустаз каремын. Пу юрт али но сылэ, солэсь зэмос вылтуссэ адӟемъёс, службаосы ветлэмъёс но вань на. Сарсак-Омгаысь черклэн историеныз тодматскиз но калыклэсь мылкыдзэ тодӥз Юргис Алексеев. Сарсак-Омгаын черк усьтӥськиз кылем даурлэн кутсконаз. Со сярысь верало архивысь ужкагазъёс. Отын черк, приход но Инмарлы оскисьёс сярысь ивортонъёс кылемын. Черклэн приходэз бадӟым вал, татчы бускель удмурт гуртъёсысь сяна трос ӟуч гуртъёсысь калык ветлӥз. Черк бордын ик церковно-приходской школа ужаз. Тани милесьтым туж пересь адямиос, кудзэ уже почти до 100 лет улӥзы, как кышномуртъёс, соос отчы церковной школае ветлӥллям ке, соос отын туж грамотноесь вал, соос туж трос молитваосыз тодо вал соос, и сами по себе соос грамотной кышномуртъёс вал. Черкез пытсамзы бере татын ю возизы, собере со культурая юрт луылӥз. Черклэн тодметъёсыз татын ӧвӧл ни, нош пересьёс верамъя, ас вакытаз та черк узыр вал. Тазьы пересьёслэн верамзыя, туж бай черк. Вань тӥрлыксы, марзы вал соослэн, пуньыос, ну, церковная утварь шуод-а, мар-а, ӟучен, ваньмыз зарни но азвесь. 1937-тӥ арын черкез пытсакузы, отысь вань тӥрлыксэ гуртэтӥ бызись Чаш шуре люкмесэ куштӥзы. Со дырысен трос пол утчаллязы ке но, ӧз шедьтэ. Черк ваньбурен узырмыны тыршисьёс али но адскыло. Нош образъёсты гурт калык дораз ватылӥз. Соос али но луыны кулэ, шуо омгаос. Черкез пытсамзы дырысен уно аръёс ортчизы, но калык осконлэсь ӧз палэнскы. Агрызэ яке Ильинск черкогуртэ ветло. Улонысь кошкемъёсты вӧсяны доразы ӧтчало. Соин ик асьсэлэсь черксэс улӟытон сярысь али трос вераськонъёс мыно. Туала арын, конечно, кулэлыкез черклэн туж бадӟым. Нравственность туж усемын, нылпиез будэтыны, воспитатьтыны кулэ вал, солэн амалэз кулэ вал. Калыкез но берыктыны умой ужрадэ черк юрттысал дыр. Со туж кулэ, туж кулэ будӥсь пинялъёслы, туала пинялъёслы. И, наверно, со туала пересьёс, кин асьсэз пичи дыръя будӥзы тӥни та черкын, ку со ужаз сяй, соос, наверно, вот, соослэн туж потэ сое ваньзэ восстановить каремзы, туж со понна сюлэмзы вӧсь луэ. Инмарлэн юрттэменыз котькыӵе ужез лэсьтыны луэ. И кулэ но лэсьтыны, малы ке шуоно, али тросэтӥ уката ик лымшор Удмуртиын, отын кыӵе гуртъёсын кытын чик черксы ӧй вал ноку но. Соос пуктылӥзы черк. Инмар малпанъёсты но шӧдэ, адӟе, шуо. Озьы бере, черкез выльдонлы нырысетӥ вамыш лэсьтэмын ни, калыклэн сыӵе мылкыдыз кылдэмын. Табере нырысь Агрызысь черклэн, собере Казаньысь епархилэн бакель каремзыя уж интыысьтыз вырӟоз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунысь тужгес но кужмо спортсменъёс Норвегилэн шоркараз Ослое кошко. Отын дуннелэн куасэн бызьылонъя кубокез понна ӵошатсконъёслэн берпуметӥ этапсы ортчоз. Котьку сямен вожвылъяськозы пӧртэм кунъёсысь тужгес усто спортсменъёс. Россилэсь данзэ утёзы удмурт шаерысь азвесь пиосмы Максим Вылегжанин но Дмитрий Япаров. Конечно, ваньмызлэн вормонэз потэ дыр, но ми тыршом возьматыны максимальный результат, самой умойзэ, и бызьыса, финиш бере тодом ми, кыӵе результат басьтом. Али секыт вераны, кызьы мон верало, может, одӥгзэ, может, ваньмыз уз пӧрмы. Конечно, мон тыршо возьматыны самый лучший, может, результат. Но таин гинэ спортсменъёс уг на ваньмо, соос тол йылпумъяськытозь куас вылысь уз ваське. Ослоын ортчем ӵошатсконъёс бере Тюменьын Россилэн чемпионатэз кутске. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом выль дыре, 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.